Selamat datai ngagai channel Tapang Bekumbai tu channel bangsa Iban. Sukung sukung meh channel kitai Iban. Selamat betemu baru ngagai bala peninga. Tabi sereta basa. Au sekali tu aku datai baru nampung jerita Umang o Umang ngagai tusun ketiga enggau tusun keempat. Au beketu bunyi tusun ketiga enggau tusun keempat bala peninga. Ujung bulan dua aku bulih kemisi tiga hari laban pengerami Taun Baru China. Chukup meh pengaga asai ati nadai enu nyema. Gaga ukai ketegal pengerami Taun Baru China tang ketegal ulih mulai kediri ke Kuching lalu betemu enggau tunang dikesayau. Pulai kereja, dudi bekemas ke barang dan dulu jari nyingkau telipon. Deka call meri surprise nuju iya. Ka madah ngagai iya, aku nadai cuti sereta tebeling baru ke Kapit. Taja ke bendar, aku sigi udah meli tiket bas kena pulai ke Kuching. Seninjik endar ga call aku disambut iya. Asai ke kena tiket ko anak ati aku. Laban sebedau tu, ka jejarang ga iya ulih nyambut call ari aku. Wai, nama berita? Ka madah ke nuan, taun baru China tu aku nadai diberi kompeni cuti sereta dasuh orang ke Kapit. Pia ku aku bula ke iya sambil tuchum kediri. Pia iya wai, nadai ku enggau meh enti baka nya. Saut balas ari iya chukup ringkas sereta nadai tanda kesal ketegal enda ulih betemu. Maya nya tak berasai sinu ati aku ngenang saut iya ngemandik nya. Enda ngawa meh ku ati aku din. Nyangka iya lelak bekereja. Wai, bisi rindu ke aku nuan. Aku ditu rindu penapat ngenang nuan. Beda sempat aku nerus ke jaku. Wai, legi nuan call baru au. Agi busy aku. Pia ku iya mintas jaku aku. Akai, tepandak asai seput ninga jaku munyi nya. Sibuk belama metunang aku tu. Siang malam, pagi enggau petang. Nya majak kurang peluang aku. Ngemantup ke pengelengau ati. Sabal ati. Sabal. Taja pia, mimit nadai meh aku bisi ngembuan runding bejai sangka nuju iya. Ketegal sayau meh nya. Iya, ketegal sayau. Kuching. Lebih kurang pukul enam pagi, aku datai ba terminal bas Batu Tiga Kuching ngena bas Biara Mas. Sereta aku datai, aku lalu naip misis nuju nombor telipon iya. Wai, aku bisi ba Kuching. Suri, lemai kemari aku bula ke nuan, kemisi aku tiga hari. Pia ku misis aku. Enda lama udah nya, misis aku dibalas ari iya. Pia iya wai. Lebuh macha misis balas ari iya munyi nya, iya enda berasai ati aku nyabek. Nama meh baka kena rindu ke penatai aku. Berupai endal nuan sulu berubah. Tang enda baka suba. Nyangka bisi utai ngasuh iya enda lantang ati ngagai aku. Enggau belubah aku nyingkangka kaki nuju teksi ti enda jauh ari aku. Kawan, tolong hantar saya pergi ni alamat. Ko aku nyuaka siti kertas. ngagai deriba teksi nya. Ok kawan, tapi tambang ada mahal sikit oh. Ini area ada jauh. Ko deriba teksi nya maya meda alamat ke ba kertas nya. Aku enda nyaut iya tang mina ngangguk kepala aja tanda setuju maya rega tambang teksi. Kedai kopi endur iya kereja. Lebuh teksi ngetu ba kedai kopi ke endur iya kereja, mata aku gegilau ngiga senaya tunang dikesayau. Seraya ke maya tambang teksi. Dedebal-debal asai jantung. Aku enda nemu nama kebuah jantung aku ngemalat nya bedebal. Lalu mayuh utai bemain ba runding aku lebuh ti nyingkang masuk ke dalam. Ni meh senaya tunang aku nadai dipeda kereja pagi nya. Enda patut iya cuti. Sedangkan ngelama tu setiap kali aku call iya madah kediri busy belama. Nyangka iya keluar, ku aku mujuk ati diri. Taja pan dalam ati asai ka nyerauh. Enti nuan wai bisi dipeda aku, sigi tekala nya nuan diberap aku. Enda betah endal aku sekumbang berapa bulan enda betemu. Sambil mata aku ngiga senaya iya. Aku lalu nuduk kediri ba siti kerusi. Ari jauh mata aku tepeda ke siku indu bejalai nuju aku. Panjai asai senyum aku. Chukup ngelala endal aku sapa indu nya. Erina. Ku mulut aku nyebut nama Erina, kawan rapat tunang aku. Sigi chukup aku kelala. Ingat ke randau aku enggau Irina maya ke betemu ba kedai kopi pagi tadi. Balat endal ngasuh ati aku besangka seribu. Tubuh semampai begetal lemi nadai temu asai. Asai kena pechaya ninga utai dipadah Irina tadi, tang nya meh kenyataan. Ka aku ngumbai Irina bula, enda ga patut laban aku sigi ngelala Irina. Tambah mega Irina sama bekereja enggau tunang aku, sama mangku pengawa nyadi supervisor dia. Erina. Jang. Baru empai lama tunang nuan kitu tadi. Minta cuti emergency. Sangka aku ka nyambut penatai nuan. Amai nuan Erina. Tanya aku enda pechaya ke utai dipadah Erina. Amai lah Jang. Nadai guna aku bula ke nuan. Iya nadai madah ngagai nuan pia. Bendar Lerina merening mua aku nyau ngeriut gaya kening iya. Nyangka ngumbai aku nundi. Nadai ku nundi nuan Erina. Sigi enda nemu iya minta cuti. Tambah mega aku baru datai ba Kuching tadi. Madah ke iya penatai aku ditu. Pengudah aku munyi nya, peda aku Erina enda bemunyi. Aku pen temati kutu. Dalam ati aku maya nya, mina Petara aja nemu. Udah nya aku lalu madah ngagai Erina ka mulai kediri. Enggau singkang kaki ti belubah, aku ninggalka kedai kopi nya. Datai aku ba rumah, lalu ngali kediri, putus runding enda nemu bepikir agi. Nguji mejamka mata, enggai ga pejam, asai ke bisi kayu nyekang ba kulit mata. Pedis meh asai ati wai sulu. Nuan baka ke ngelari kediri sepengudah nemu aku datai. Nemu nuan, ni naka pengelengau ati aku ke nuan wai. Penting endal pekara bukai nya, alai nuan enda teanti ke penatai aku pia. Mesti maya tu ga nuan nitih ke kaban nuan pulai ke menua pia wai sulu ti aku sayau. Erina. Tadi, tunang nuan mina madah ke aku. Iya pulai ke menua kaban iya laban bisi penusah mati nuntung bala kaban iya. Ngasai ke nadai reti cuti ba Kuching. Aku lalu ngaga pemutus deka mulai kediri ke menua aku di Betong. Tambah mega, apai indai bisi di menua ngabas rumah panjai maya ke kemisi Taun Baru China. Di Kuching nadai meh guna enti orang dikesayau nadai dipeda mata. Oh Petara, asa endal ati aku. Nama meh beketu atu nuan? Petara, beri meh aku penerang ati ngambi runding aku enda bejai sangka nuju tunang diri empu. Beri meh penampak awakka aku nemu nama utai benung nyadi antara aku enggau iya. Enti bisi penyilap ari aku sekumbang ke belega, beri meh aku petanda. Lemai nya aku mulai kediri ke menua enggau ati ti aku empu enda nemu bekeni asai. Datai ba rumah panjai, aku lalu terus masuk ke bilik enda peduli ke orang ti bisi ba ruai. Tuju ati aku mina siti. Ka meda mua indai. Laban ti rapat agi enggau indai. Datai ba bilik, aku meda indai benung di dapur. Indai, ku aku nyapa iya. Mina nya aja leka jaku ulih dipansut ari mulut aku. Seraya meda aku, indai lalu napatka aku baka ke nemu penusah ti nuntung ati aku. Nama utai ti ngasuh mua nuan baka nya, Jang? Tanya indai lalu nuduk ngimbai aku. Dalam ati aku bejaku kediri. Bekeni meh aku nusi ke nuan indai. Meda aku enda bemunyi, indai lalu bejaku. Benung ngaga tuak ku Jang kena ngerami nuan bala pinang maya gawai ila. Ku indai bejaku lalu merening aku.